E don red o, kasala don burst. No be small thing dey happen for Facebook o. Everybody don dey run kiti kiti kata kata for social media o. Hey, hey. Yul Edochie, the husband of Judith and May Yul Edochie, don come scatter everywhere. No be small thing dey happen. Make una go hear story. Hey, hey. My people, the gist plenty. Gist, I say, e do wetin, e plenty. No be small o. Hell, Yul Edochie just 1 hour ago, e talk say e get wetin e wan tell somebody. E say e get gist for us o. Hell, e say e get gist for us. E say something happen. E say make we watch out for the news tomorrow because e go drop the news around 11 a.m. tomorrow. Hey, hey, something happen. I will drop the news tomorrow. It's something I know people have been waiting for. It has happened. 11 a.m. tomorrow, I drop the news. Wait, wetin people dey wait for na that divorce paper? Say make you sign the divorce paper, make May for move on, make you yourself for move on. You don sign the paper? Tell us if you don sign the paper. Hell, no be small thing o. As Nigerians don begin to dey poke nose o, dem wan know wetin be that thing wey Yul wan carry come tell us tomorrow by 11 a.m. Something happen. I will drop the news tomorrow. It's something I know people have been waiting for. It has happened. 11 a.m. tomorrow, I drop the news. Yul Edochie. People wan know. I believe say Yul don finally sign the divorce paper, because the only thing wey people dey wait for for social media na to hear say dem don finally finalize their divorce. Abi Yul wan come shocktolize us say he and May don finally settle as husband and wife? I no understand, because me wan know wetin be that thing wey say Yul wan drop tomorrow. Yul, wetin be that thing wey say you wan tell us? Tell us now, if not, I no go sleep well. Yul, it's better you come out and tell us now, because tomorrow 11 a.m., e just be like say na 11 years from now. Na so e just dey sound for my ear. E just dey sound 11 years from now for my ear. Guys, come see comments o. As many people don begin to dey say, Daddy G.O. has given his life back to Jesus again and will restart church service this Sunday. Just remember say your name dey for gist lover list. So when you look Yul, so you look Yul like who be Agege. I can believe any name, but when it comes to Yul, Yul is not one of them. Without being told, when you see man wey e be Agege, or when e dey into Agege bread and sisterhood, you go know. Yul is not one of them. So all the list wey e be say gist lover bring come, they are all lie and false. If e be say no be all of them, but this Yul name wey be say you join the list, so e no be am, e no join at all. So I no believe that kukabo story from gist lover. And I got to say, to think that I witnessed the incident with you, we will drop the news tomorrow, together tomorrow, 11 a.m. Na lie. You no witness anything. And I got to say, what are we going to do with your update? Carry it and sit down in house, sir. Hell, it's like Yul and, is either two things? Is either Yul and May go don make up, maybe dem go don make peace, dem go don come back together, settle their differences, or it's like the divorce paper has been signed. According to these two things, my mind dey tell me say na one. Na one out of the two. I can't wait. So my people, dem know wetin dey happen. Hell, Yul is going to be breaking table tomorrow. Yul get gist for us. Yul is gonna be gist lover for us tomorrow because he's gonna be bringing the gist. Hot one for that. I can't wait. Yul, I can't wait to bring the gist. So you know say this your girl like amebo. I be aproko. Aproko without battery. That is my job. I just like being aproko. That is my job. So my people dem, watch out for tomorrow, 11 a.m. I will be reporting to you guys. I will be bringing the gist for you guys. Watch out tomorrow, 11 a.m. Yul Edochie get a whole gist, and I believe say you guys can't wait. As for me, I can't wait, because as my body dey here so, 'cause me, I like aproko. My body dey do me shonomo, no, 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 shonomo, no, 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 aproko, aproko, aproko. Na so my body dey do me. But make una no worry. Let's just be patient together. You and me, you guys, me, we all gonna be patient together till tomorrow, 11 a.m., because like, my body dey hurt me. You guys know I love gist so much, but there's nothing I can do. I can't force this particular gist out of his mouth. So the only thing we can do is just for us to wait and let's pray together. Make God for fast forward the time so that e go reach tomorrow quick quick. E go reach tomorrow 11 a.m. quick quick. You guys understand? So now wetin I get for now. So you guys should please sit tight. I dey bring gist for una tomorrow 11 a.m. from Yul Edochie station to this particular station. Peace and love. Don't play. You all gonna learn.